yari ka ay pataw agkatangkatang amok at apay namnamang iti likudan ipagel-tibyan nangin inom ang nagpaliw keteng nika sa kaniya timteng katbiyag ko ti umno nga oras mangsalbar kaniya panaka iwawa ket ammo aglunitan sugat pinarwan naglabas inhirot ng wakniten lapet daytoy biyak sikindi ur-urayag inapay-bayagin kung papiling ko'y narasikin nagpuy anakin diyan maibalikas lupasanod na nagyaman ko. Yari ka ay pataw agkatangkatang amok at apay namnamang itilikudan ipagel-tibyan nangin inom na nagbaliw keteng nika sa kaniya timteng katbiyag ko ti umno nga oras mangsalbar kaniya panakam iwawa ket ammo aglunitan sugat pinarwan naglabas inilot ng wakniten lapet daytoy biyak sikindi ur-urayan inapay-bayagin amang pabili ko'y narasi